A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Se yie mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm jiu-baang, aengx caux mbuo mienh muoz-doic yiem norm-norm guoqv orqc. Laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo maaih qangx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv Iu-Mienh nyei dienx taaih. Yie Jiem En Saeng aengx nzuonx daaih caux mbuo duqv maaih qangx hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Doix jienv naaiv norm ziangh hoc orqc, leiz-baaix hmz mbuo maaih qangx buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo se longx nyei fai? Mbuo nyei sienx fim se hnangv haaix? Mbuo buangh nyei jauv se hnangv haaix? Maiv gunv mbuo zuqc buangh zeqc naanc, buangh baengc ni, buangh ga'naanh nyei jauv fai buangh zuqc ging-borqc fai ni orqc, tov Ziouv Tin-Hungh orn hnyouv yaac bun mbuo maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh. Ging-Sou yaac mbuo gorngv, yiem maanc sic laengz zingh Tin-Hungh. Zeiz nyei orqc, nzunc baav buangh nyei ziangh hoc aqc duqv nyei mv baac se gorngv mbuo ei jienv Ging-Sou nyei waac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo ziouc buatc Tin-Hungh nyei fuqv njiec yiem mbuo nyei ziangh maengc. Tin-Hungh bun mbuo maaih hnyouv qaqv, bun mbuo maaih lamh hnamv, liuz mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh maiv guangc mbuo, yaac Tin-Hungh oix caux mbuo yiem. Tin-Hungh oix bun mbuo maaih qaqv haih borngz duqv mingh, haih jiex duqv mingh, maaih za'eix, maaih banh zeic cuotv yiem mbuo buangh nyei jauv. Naaiv se mbuo nyei Ziouv, mbuo nyei Tin-Hungh, dongh zeix lungh zeix ndau nyei Ziouv, oix ziux goux dorh mbuo nyei ziangh maengc orqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi nyei hoc-dauh oix bun mbuo mangc taux, mbuo buatc taux sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem gong-zoh nyei ziangh hoc fai yiem Ging-Sou nyei waac. Liuz mbuo nyei ziangh hoc yaac leih mv go yiem mbuo ih jaax hnoi buangh nyei jauv. Nyungc baav ziangh hoc, norm baav ziangh hoc nor mbuo yaac zuqc ging-borqc, zuqc siouc kouv, zuqc baengc nyei jauv hoic, yaac zuqc nduov wuov ging-borqc nyei jauv, zuqc mienh laanh daanh fai mienh mv a'hneiv. Mv baac mbuo corc buatc laengz zingh Tin-Hungh maaih camv dauh nyei ziangh maengc yaac buatc maaih sienx fim wuonv jienv faaux. Maiv gunv zuqc ging-borqc fai ni, zuqc nduov wuov hungh jaa hoic ni, mbuo buatc sienx fim yaac hiaangx jienv faaux. Weic naaiv mbuo buatc Gong-Zoh sou za'gengh biux mengh naaiv deix jauv mengh nyei. Mbuo buatc taux Tin-Hungh bun sienx Ziouv nyei mienh nqoi hiaangx jangv jienv mingh. Ziouv nyei kuv fienx zunh gormx jienv mingh yiem naaiv lungh ndiev. Maiv gunv zuqc hungh jaa hoic fai ni, zuqc ging-borqc nyei ziangh hoc, jiu-baang zuqc ging-borqc zuqc hoic mv baac sienx Tin-Hungh nyei jauv caic hiaangx jienv mingh. Maiv gunv mienh mingh taux haaix, ninh mbuo yaac gapv zunv zunh Ziouv nyei kuv fienx nqoi hiaangx jangv jienv mingh. Maiv gunv maaih nduov wuov baengc, maaih hungh jaa nyei jauv hoic, mv baac mbuo buatc taux jiu-baang yaac hiaangx jienv mingh. Naaiv za'gengh benx zien haic nyei bun mbuo hiuv taux Tin-Hungh nyei kuv fienx, Tin-Hungh nyei hatc maaz. Buatc taux Tin-Hungh za'gengh gunv jienv naaiv baamh gen lungh ndiev. Maiv maaih haaix naaiv baamh gen nyei hatc maaz, maiv haaix nyungc haih gunv duqv Tin-Hungh nyei zien leiz. Maiv haaix nyungc haih hatc Tin-Hungh nyei nduov wuov jiu-baang, weic zuqc Tin-Hungh nyei guoqv, Tin-Hungh nyei jiu-baang se gauh hlo jiex, gauh henv jiex baamh gen lungh ndiev nyei nyungc-nyungc hatc maaz. Weic zuqc Tin-Hungh se hlo jiex, dongh mbuo horpc zuqc zaangc taaih nyei Ziouv Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo aengx borqv jienv nduov wuov Gong-Zoh sou orqc. Yiem Gong-Zoh sou da'juov zaang 19 yiemc mingh taux 25. Mbuo oix doqc Ging-Sou liuz lomh nzoih mangc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, dongh Ziouv longc Tin-Hungh nyei douc waac fiev daaih, bun mbuo yiem ih jaax hnoi sienx Ziouv nyei mienh muoz cingx daaih hiuv duqv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Liuz yiem naaiv baamh gen, Tin-Hungh nyei Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor ei jienv. Weic naaiv cingx daaih bun mbuo maaih lamh hnamv, bun mbuo maaih lamh bangc orqc. Haaix dauh maaih Ging-Sou mbienc naaiv norm ziangh hoc yiem fatv nor, bun mbuo lomh nzoih koi orqc. Ging-Sou nyei waac yiem Gong-Zoh da'juov zaang 19 yiemc mingh taux 25 yiemc orqc. Se gorngv mbuo buatc nor, mbuo lomh nzoih doqc orqc. Gong-Zoh sou da'juov zaang 19 jiez gorn gorngv, Saulo caux Ndaa^matv^gatc Zingh sienx Yesu nyei mienh yiem ih ziex hnoi. Ninh liemh zeih mingh Yiutai Mienh nyei wuic dorngh zunh mbuox mienh Yesu za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn. Muangx haiz nyei mienh yietc zungv mbuoqc horngh haic ziouc naaic, Naaiv laanh mienh dongh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh zoux doqc hoic sienx Yesu nyei mienh wuov dauh maiv zeiz? Ninh baac baac daaih naaiv zorqv sienx Yesu nyei mienh ndoh jienv dorh mingh bun sai mienh bieiv saah? Saulo gunv zoux gunv maaih hatc maaz zunh doz, haih gorngv duqv mengh bun cing Yesu dongh Giduc. Ndaa^matv^gatc Zingh nyei Yiutai Mienh liemh maiv haih dauh ninh aqv. Yiem wuov camv hnoi deix nyei, Yiutai Mienh caangh laangh daav za'eix daix Saulo. Mv baac ninh mbuo daav nyei za'eix Saulo hiuv mi'aqv. Wuov deix mienh ziangh hnoi ziangh muonz zuov jienv zingh gaengh oix daix ninh. Mv baac maaih muonz Saulo nyei sai-gorx longc norm mbaatv bungx ninh gan zingh laatc kuotv cuotv ga'nyiec ziqc zingh mi'aqv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec Tin-Hungh. Ging-Sou nyei waac za'gengh maaih hatc maaz, maaih qaqv, za'gengh benx lingh wuonh nyei hnaangx, bun yie mbuo nyei sienx fim wuonv, bun yie mbuo nyei cong-mengh caux wuonh zaang njang daaih weic zuqc Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, laengz zingh meih oc. Ih hnoi yie mbuo qiemx zuqc Singx Lingh tengx porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou, bun yie mbuo zuangx Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev, dongh muangx haiz Iu-Mienh nyei dienx taaih, maiv gunv sienx fai maiv sienx nyei mienh, dongh haih bieqc hnyouv mbuo Mienh waac naaiv, bun ninh mbuo nyei m'zing haih njang, haih koi nqoi, haih buatc Tin-Hungh ndongc haaix hnamv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih zieqv duqv, haih ceng meih, bun ninh mbuo haih nyiemc Yesu zeiz ninh Njoux Ziouv, bun ninh mbuo nyei sienx fim dongh sienx liuz haih hlo faaux, bun zuangx jiu-baang dongh sienx Ziouv nyei mienh, bun ninh mbuo haih jorm hnyouv fu-sux Tin-Hungh. Liuz bun zoux Ziouv nyei gong-mienh, bun ninh mbuo haih souv jiez sin, haih zoux Ziouv nyei gong nqoi hiaangx jangv mingh. Dongh maiv gaengh zoux Ziouv nyei gong-mienh, dongz ninh mbuo nyei sin, bun ninh mbuo nyei sienx fim, bun ninh mbuo nyei ziangh maengc siev duqv longc zoux Ziouv nyei gong. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih ih hnoi. Tin-Hungh caux yie mbuo yiem naaiv. Tin-Hungh oix longc meih nyei waac bun yie mbuo bieqc hnyouv, donv yie mbuo nyei sienx fim, bun yie mbuo henv faaux yiem sienx fim, haih zoux Ziouv nyei gong, zunh meih nyei kuv fienx. Yie mbuo laengz zingh hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh hnamv haic mbuo zuangx Iu-Mienh, bun mbuo maaih qangx duqv doqc Ging-Sou, bun mbuo maaih qangx duqv hoqc hiuv yiem sienx fim nyei jauv. Laengz zingh Tin-Hungh weic naaiv yiemc Ging-Sou, Gong-Zoh Sou 9 zaang 19 yiemc mingh taux 25 yiemc naaiv. Naaiv deix Ging-Sou nyei waac dongh mbuo doqc liuz naaiv, mbuo buatc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor zoux gong yiem Saulo nyei maengc. Tin-Hungh hnangv haaix nor bun sienx Ziouv nyei mienh yiem wuov norm ziangh hoc, ninh mbuo yiem Ndaa^matv^gatc Zingh nyei ziangh hoc naaiv, Tin-Hungh hnangv haaix nor longc Saulo nyei maengc. Mbuo buatc yiem naaiv se dongh Saulo kotv jang sienx kaux Ziouv Yesu, kotv jang bieqc hnyouv taux Yesu se zoux Njoux Ziouv, goiv hnyouv nzuonx daaih jiex wuom nyei leiz liuz. Mv baac mbuo buatc taux ninh nyei ziangh maengc za'gengh biux mengh taux ziangh zoix yungz daaih nyei maengc, za'gengh biux mengh taux za'gengh sienx fim, zien sienx fim yiem ninh nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih ziex nzunc mbuo sienx Yesu nyei mienh muoz gorngv sienx Tin-Hungh liuz, mv baac hnangv haaix nor, gorngv sienx Tin-Hungh mingh nyei, mv baac buatc maiv duqv biux mengh sienx fim, fai maiv duqv biux mengh ziangh maengc za'gengh bieqc hnyouv taux Ging-Sou nyei waac, fai za'gengh bieqc hnyouv taux Giduc, aengx caux maaih loz-jauv caux guangc maiv duqv mangc hnoi mangc ndau wuov maengc nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv deix yietc zungv se bun mbuo maiv haih hlo faaux. Se gorngv mbuo sienx Yesu liuz, mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc baeng jienv, mbuo maiv haih hlo faaux. Weic naaiv ih hnoi oix mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nzuonx daaih mangc gaax Saulo nyei maengc. Mangc gaax Saulo nyei maengc dongh ninh goiv hnyouv nzuonx sienx Yesu liuz, ninh yiem Ndaa^matv^gatc Zingh nyei ziangh hoc, ninh nyei maengc maaih haaix nyungc dongh biux mengh bun mbuo hiuv duqv dingc gorngv ninh yietc dauh dongh loz-hnoi ndau wuov hnyouv mv benx, loz-hnoi oix hoic mienh daix mienh nyei maengc wuov, ih zanc ninh nyei maengc goiv yienc tiuv daaih maaih haaix nyungc dongh bun mbuo hiuv duqv dingc gorngv ninh za'gengh zoix yungz daaih. Liuz benx nyungc zeiv bun mbuo donv mbuo nyei hnyouv, bun mbuo aengx fih hnangv nyei daaih zaah taux mbuo ganh nyei ziangh maengc, dongh mbuo sienx liuz Yesu nyei mienh maaih haaix nyungc dongh mbuo nyei ziangh maengc oix zuqc goiv yienc yaac tiuv ei jienv Ging-Sou nyei waac. Weic naaiv da'yietv nyungc dongh mbuo oix mangc taux Saulo nyei ziangh maengc, dongh ninh zoix yungz daaih sienx liuz Yesu, ninh yiem Ndaa^matv^gatc Zingh nyei ziangh hoc naaiv, da'yietv Ging-Sou gorngv mbuox ninh benx yietc dauh mienh dongh ninh sienx liuz Yesu, ninh nyei ziangh maengc bun mienh mbuoqc horngh haic. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Saulo nyei maengc dongh sienx liuz Yesu naaiv, mbuo buatc taux yiem Ging-Sou 21 wuov yiemc gorngv, muangx haiz nyei mienh yietc zungv mbuoqc horngh haic ziouc naaic, naaiv laanh mienh dongh yiem Ye^lu^saa^lem Zingh zoux doqc hoic Yesu nyei mienh mv zeiz? Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Saulo nyei maengc dongh za'gengh bieqc hnyouv sienx Yesu liuz nyei ziangh hoc, ninh nyei maengc da'yietv ninh bun mienh mbuoqc horngh haic ninh nyei maengc, weic zuqc ninh nyei maengc, ninh nyei mouz deic tiuv nzengc mi'aqv. Weic zuqc ninh nyei ziangh maengc loz-hnoi caux ih zanc naaiv goiv yienc mbienv nzuonx nzengc. Ninh daaih hnamv jienv daaih nyei ziangh hoc, daaih Ndaa^matv^gatc Zingh nyei ziangh hoc, ndaangc ninh sienx Yesu, ninh yiem Ye^lu^saa^lem daaih nyei ziangh hoc, cuotv jauv daaih Ndaa^matv^gatc nyei ziangh hoc, ninh hnamv jienv oix daix mienh. Ninh hnamv jienv nyei se benx loz-maengc. Mv baac ih zanc ninh souv jiez sin daaih, ih zanc ninh yiem jienv Ndaa^matv^gatc Zingh caux sienx Yesu nyei mienh zunh doz, zunh nyei doz bun mienh mbuoqc horngh haic. Tin-Hungh tiuv ninh nyei mouz deic, Tin-Hungh tiuv ninh nyei maengc, tiuv ninh nyei waac, bun ninh gorngv nyei waac maaih hniev-daauh, gorngv nyei waac maaih lamh hnamv, haih yuoqc mienh, gorngv nyei waac haih orn mienh nyei hnyouv. Ndaangc ninh sienx Yesu, ninh nyei waac seix haic, benx hoic mienh nyei waac hnangv, daix mienh nyei waac hnangv, longc hatc maaz hoic mienh nyei maengc hnangv. Mv baac ih zanc Ging-Sou gorngv ninh yiem Ndaa^matv^gatc Zingh, yiem wuov wuic dorngh, ninh liemh zeih mingh Yiutai Mienh nyei wuic dorngh zunh mbuox mienh Yesu za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn, mbuoqc horngh haic ninh gorngv nyei waac. Ndaangc naaiv ninh maiv laengz nyiemc zipv Yesu benx Tin-Hungh nyei Dorn, maiv laengz sienx Yesu naaiv diuh jauv. Ninh daaih Ndaa^matv^gatc Zingh se weic oix zorqv mienh dongh ndau wuov gorngv Yesu se Tin-Hungh nyei Dorn, dongh nyiemc Yesu zoux Tin-Hungh nyei Dorn, sienx Tin-Hungh nyei diuh jauv. Haaix dauh nyiemc, haaix dauh hnangv naaic sienx, ninh oix zorqv, ninh oix daix naaiv deix mienh. Mv baac ih zanc ninh nyei maengc ninh tiuv, ninh daaux nzuonx bun mienh mbuoqc horngh haic, daaux nzuonx ninh caux jienv dengv naaiv deix sienx fim nyei jauv. Naaiv bun cing ninh za'gengh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Ninh nyei maengc za'gengh bun mienh mbuoqc horngh haic, weic zuqc ninh za'gengh sienx kaux Ziouv Yesu mi'aqv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv mbuo za'gengh sienx kaux Ziouv Yesu, mbuo za'gengh hiuv duqv dingc Yesu se Tin-Hungh nyei Dorn, benx mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo nyei ziangh maengc za'gengh oix zuqc mbuoqc horngh haic, benx mbuoqc horngh nyei maengc. Mbuo gorngv nyei waac, mbuo sienx nyei jauv, mbuo zoux nyei sic za'gengh mv hnangv loz, oix zuqc benx dongh hnangv Ging-Sou njaaux nyei, za'gengh bun mienh mbuoqc horngh. Mbuo taaih Ging-Sou nyei waac, mbuo taaih Tin-Hungh nyei jauv, taaih sienx Tin-Hungh nyei mienh, caux jienv juangc jienv sienx. Naaiv se maengc dongh mbuoqc horngh nyei maengc. Ih hnoi mbuo nyei maengc bun mienh mbuoqc horngh nyei fai? Bun mienh hiuv duqv zien mbuo za'gengh benx Tin-Hungh mienh fai? Fai mbuo sienx liuz Yesu yietc hnyangx i hnyangx, mbuo nyei maengc corc hnangv loz. Mienh corc buatc, ei, naaiv dauh ga'naaiv, dauh loz, dauh ong, dauh gux, naaiv dauh youz, naaiv dauh muoc, naaiv dauh gorx, sienx Tin-Hungh mv baac ninh nyei maengc buatc hnangv loz nor. Hnangv naaic mbuo zuqc hnamv mangc aqv. Se gorngv mbuo nyei maengc corc hnangv naaic, mienh maiv mbuoqc horngh mbuo nyei maengc gorngv mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh, mbuo oix zuqc zaah mangc gaax, mbuo za'gengh sienx Yesu nyei fai? Mbuo za'gengh zoix yungz daaih fai? Se gorngv mbuo nyei maengc caux mbuo gorngv nyei waac caux benx la'hlopv nyei waac, im nyei waac, maiv yungz mienh nyei maengc nyei waac, bun cing mbuo nyei sienx fim se hnangv haaix? Fai bun cing mbuo nyei sienx fim maaih haaix nyungc la'fapv zorpc zuqc fai? Maiv cing-nzengc fai? Mbuo nyei sienx fim maaih haaix nyungc la'fapv dongh hoic zuqc fai? Cingx daaih bun mbuo nyei waac, bun mbuo nyei maengc corc maiv cing-nzengc. Saulo ndaangc ninh sienx Yesu, caux ih zanc ninh yiem jienv Ndaa^matv^gatc Zingh, ninh nyei maengc tiuv, ninh nyei waac tiuv, ninh nyei mouz deic tiuv. Zuangx mienh ziouc mbuoqc horngh haic, weic zuqc ninh ziangh maengc za'gengh zoix yungz daaih. Tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh, tengx mbuo yietc zungv ih hnoi muangx haiz Ziouv nyei kuv fienx, bun meih nyei maengc caux yie nyei maengc, maiv gunv meih yiem haaix norm dorngx, yiem haaix norm jiu-baang, yiem haaix norm mungv, haaix norm guoqv, bun bun mbuo nyei maengc benx mbuoqc horngh nyei maengc, bun mienh mbuoqc horngh mbuo nyei maengc, haih goiv yienc mienh nyei maengc, weic zuqc mbuo nyei maengc goiv mienh nyei maengc, maengc goiv maengc. Se gorngv mbuo nyei maengc sienx Yesu nyei maengc maiv goiv maiv tiuv, mbuo maiv haih mingh tengx mienh haih goiv mienh nyei maengc. Da'yietv longc jienv jiex sienx Yesu nyei mienh oix zuqc maaih maengc dongh goiv nzengc goiv ndaangc, benx mbuoqc horngh nyei maengc hnangv, cingx daaih haih tengx ganh dauh nyei mienh nyei maengc. Naaiv se Saulo nyei maengc, dongh yiem Ndaa^matv^gatc Zingh. Da'yietv ninh bun mienh mbuoqc horngh haic ninh nyei ziangh maengc. Liuz maiv daan bun mienh mbuoqc horngh ninh nyei maengc hnangv. Mbuo buatc taux da'nyeic, ninh gunv zoux gunv hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Yiem 22 yiemc gorngv, Saulo gunv zoux gunv maaih hatc maaz zunh doz, haih gorngv duqv mengh bun cing Yesu se dongh Giduc. Ndaa^matv^gatc Zingh nyei Yiutai Mienh liemh maiv haih dau ninh aqv. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Naaiv maaih eix leiz se dongh naaiv. Ninh sienx liuz Yesu, gunv zoux gunv hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Ninh sienx liuz Yesu, ninh yiem Ndaa^matv^gatc Zingh caux sienx Yesu nyei jiu-baang sienx nyei mienh gapv zunv, fai caux zuangx Yiutai Mienh gorngv waac nyei ziangh hoc, mienh duqv buatc taux ninh nyei sienx fim gunv zoux gunv hlo faaux. Ninh gorngv nyei waac, ninh zunh nyei doz maaih hatc maaz, weic zuqc Tin-Hungh caux ninh yiem. Ninh gorngv nyei waac, ninh nyei sienx fim yaac sienx duqv horpc, yaac gorngv duqv mengh bun cing Yesu se dongh Giduc. Naaiv bun cing ninh hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv, caux ninh gorn-ndoqv yiem Ging-Sou nyei waac maaih hniev-daauh, maaih sienx fim horpc, haih gorngv mengh gorngv taux Yesu se dongh Giduc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo sienx liuz Yesu hnangv haaix, ih hnoi mbuo sienx Yesu daaih 1 hnyangx, 2 hnyangx, 5 hnyangx, 10 hnyangx, dauh baav sienx 30 hnyangx, 40 hnyangx, mbuo nyei sienx fim za'gengh oix zuqc hlo faaux, oix zuqc hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv. Se gorngv mbuo nyei zunh doz fai mbuo gorngv Tin-Hungh nyei waac yaac maaih hniev-daauh, yaac bun cing gorngv mbuo gorngv duqv horpc, gorngv duqv zuqc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv se bun cing mbuo hlo faaux yiem sienx fim, bun cing sienx Yesu nyei jauv maaih ziangh hoc hlo faaux, longc hnyouv hoqc hiuv Tin-Hungh nyei jauv. Saulo fai Baulo naaiv, ninh sienx liuz Yesu, ninh mingh Ndaa^matv^gatc Zingh yiem i ziex hnoi. Ging-Sou gorngv ninh yiem i ziex hnoi naaic. Mv baac ninh dongh ninh sienx liuz Yesu, mbuo Ging-Sou gorngv ninh gunv zoux gunv maaih hatc maaz zunh doz. Naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Ninh zunh doz nyei waac maaih hniev-daauh, maaih hatc maaz, mv zeiz yiem ninh nyei qaqv, mv zeiz yiem ninh nyei hatc maaz. Ndaangc naaiv mbuo hiuv duqv naaiv dauh Saulo ninh ndaangc daaih Ndaa^matv^gatc Zingh naaiv, ninh tov sai mienh nyei hatc maaz, tov jienv sou maaih leiz maaih lingc, baamh mienh nyei hatc maaz weic oix hoic mienh. Mv baac ninh ih zanc ninh maaih nyei hatc maaz mv zeiz baamh mienh nyei hatc maaz, mv zeiz ndongc wuov sai mienh bun daaih nyei hatc maaz. Mv baac naaiv se benx Tin-Hungh nyei hatc maaz dongh bun ninh. Naaiv nyungc hatc maaz mv zeiz hoic mienh. Naaiv nyungc hatc maaz se hoic njoux mienh. Naaiv nyungc hatc maaz se longc bun mienh haih muangx Ging-Sou nyei waac haih mengh baeqc. Longc naaiv nyungc hatc maaz se benx Singx Lingh nyei hatc maaz bun mienh haih muangx Ging-Sou nyei waac haih mengh baeqc. Naaiv nyungc hatc maaz haih tengx mienh, haih yuoqc mienh, dorh mienh duqv njoux, dorh mienh duqv ndongc wuov yietc liuz nyei ziangh maengc. Mv zeiz baamh mienh nyei hatc maaz, mv zeiz ndongc wuov sai mienh bun nyei hatc maaz. Weic zuqc naaiv deix hatc maaz, baamh mienh nyei hatc maaz se hoic mienh nyei maengc hnangv, daix mienh nyei maengc hnangv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo longc nyei hatc maaz se haaix nyungc hatc maaz? Mbuo maaih nyei hatc maaz se baamh mienh nyei hatc maaz fai Tin-Hungh nyei hatc maaz? Se gorngv mbuo longc baamh mienh nyei hatc maaz, naaiv nyungc hatc maaz se hoic mienh nyei maengc hnangv, daix mienh nyei maengc hnangv. Mv baac se gorngv ih hnoi mbuo maaih Tin-Hungh nyei hatc maaz, maaih Singx Lingh nyei hatc maaz nor, naaiv nyungc hatc maaz haih bun mienh goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Naaiv nyungc hatc maaz haih bun mienh mengh baeqc Yesu se dongh Giduc. Naaiv nyungc hatc maaz se bun mbuo haih hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu se dongh Giduc. Saulo, ninh sienx liuz Yesu, ninh nyei maengc hlo faaux. Ninh maaih nyei hatc maaz se yiem Tin-Hungh daaih, yiem Singx Lingh daaih. Ninh nyei maengc maaih hatc maaz bun mienh haih hiuv duqv Yesu, haih tengx mienh, Yiutai Mienh, bun mienh haih bieqc hnyouv taux zien leiz. Ging-Sou gorngv, Ndaa^matv^gatc Zingh nyei Yiutai Mienh dungv liemh maiv maaih waac dau, weic zuqc naaiv deix Yiutai Mienh maiv bieqc hnyouv taux zien leiz, Yesu se dongh Giduc, maiv laengz zipv Yesu se dongh Giduc. Weic naaiv ninh mbuo deix Yiutai Mienh maiv maaih waac haih dau duqv, maiv maaih haaix nyungc hatc maaz haih hingh jiex Saulo maaih nyei hatc maaz, dongh ih zanc Singx Lingh nyei hatc maaz, Tin-Hungh nyei hatc maaz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, tov Tin-Hungh korv-lienh mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, mbuo ganh nyei ziangh maengc, mbuo se hnamv gaax ih hnoi mbuo sienx liuz Yesu, gunv zoux gunv hlo faaux yiem sienx fim nyei fai? Mbuo gunv zoux mbuo gorngv nyei waac maaih hatc maaz Singx Lingh nyei qaqv haih tengx mienh fai? Mbuo nyei sienx fim gunv zoux gunv wuonv faaux, gunv zoux gunv hnangv Tin-Hungh haih yuoqc mienh, gunv zoux gunv bun cing mbuo hiuv duqv dingc Yesu se dongh Giduc, bun cing mbuo hiuv duqv dingc zien leiz gorn-ndoqv wuonv yiem Tin-Hungh nyei waac fai? Naaiv se horpc zuqc hnangv naaiv. Janx zuqc mbuo Iu-Mienh maaih camv dauh nyei dongh sienx Tin-Hungh liuz, za'gengh hlo faaux orqc, yiem sienx fim nyei jauv, yaac buatc maaih camv nyei laengz zingh Tin-Hungh. Mv baac mbuo haiz nzauh se gorngv mbuo muangx haiz, fai mbuo caux mienh gox mienh gorngv waac, fai mbuo caux buatc maaih dauh baav nyei, fai caux maaih camv nyei, dongh sienx liuz Tin-Hungh gunv zoux gunv hnangv nor tuix bouc, gunv zoux gunv sienx fim maiv hlo faaux. Janx zuqc jiex daaih wuov norm hlaax maaih dauh dorc nor, dongh yie mbuo maaih buonc tengx orqc sienx Tin-Hungh. Mv baac haiz nzauh nyei, weic zuqc sienx liuz Tin-Hungh i ziex hnyangx jiex daaih, jiex daaih naaiv hnyangx, haiz ninh gorngv maiv laengz sienx Yesu aqv. Liuz yietc zungv fu'jueiv yaac cuotv mingh maiv sienx Yesu. Fu'jueiv yaac maiv laengz sienx Yesu aqv. Naaiv se benx nzauh nyei jauv. Mbuo maiv hiuv duqv weic haaix diuc. Ninh mbuo mv duqv caux yie mbuo yiem naaiv fatv oc. Yie mbuo yiem yietc norm mungv, ninh mbuo se yiem yietc norm mungv. Naaiv se mv hiuv duqv maaih haaix nyungc. Mv baac yietc nyungc dongh mbuo haiz liuz nzauh nyei se hnangv nor. Haiz nzauh se sienx liuz Tin-Hungh yaac mv bieqc hnyouv gorngv Yesu se Giduc fai, mv buatc Tin-Hungh nyei hatc maaz fai. Weic haaix diuc laengz sienx Tin-Hungh mv baac maiv haih hlo faaux? Naaiv deix jauv se bun mbuo maaih qangx duqv hnamv taux, duqv zaah taux mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, duqv zaah taux mbuo ganh nyei ziangh maengc, duqv bun mbuo hnamv taux dongh jiu-baang mienh muoz. Ninh mbuo sienx Yesu liuz, laengz sienx Tin-Hungh liuz, mv baac ninh mbuo nyei sienx fim hlo faaux nyei fai? Ninh mbuo hiuv duqv dingc nyei fai Yesu se dongh Giduc? Ninh mbuo za'gengh maaih Singx Lingh nyei hatc maaz nyei qaqv yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc fai? Ninh mbuo nyei maengc za'gengh goiv yienc mbuoqc horngh nyei fai? Naaiv deix jauv bun mbuo maaih qangx duqv hnamv. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh jiu-baang lengc jeiv yietc zungv dongh goiv hnyouv nzuonx sienx Yesu, bun mbuo hnamv taux bun mouz laanh mienh za'gengh bun mbuo nyei maengc mbuoqc horngh liuz haih hlo faaux yiem sienx fim orqc. Laengz zingh Tin-Hungh. Weic naaiv mbuo buatc Tin-Hungh za'gengh goux yaac gunv jienv sienx Yesu nyei mienh. Saulo nyei maengc yiem Ndaa^matv^gatc Zingh, mbuo buatc ninh maaih bun mienh mbuoqc horngh ninh nyei maengc, weic zuqc ninh nyei maengc tiuv. Da'nyeic, maiv gunv ninh ndau wuov yiem naaic gunv zoux ninh sienx fim gunv hlo faaux, liuz yiem naaic yaac maaih ging-borqc nyei jauv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo buatc da'faam Ziouv ziux goux sienx ninh nyei mienh. Ziouv ziux goux Saulo nyei maengc, yiem 23 yiemc mingh taux 25 gorngv, yiem wuov camv hnoi deix nyei Yiutai Mienh caangh laangh daav zeix daix Saulo. Mbuo buatc taux Yiutai Mienh maiv a'hneiv ninh nyei maengc, zuqc ging-borqc maaih mienh daav zeix oix daix, mv baac laengz zingh Tin-Hungh. 24 gorngv, mv baac ninh mbuo daav nyei za'eix Saulo hiuv mi'aqv. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh bun Saulo haih hiuv duqv haaix nyungc oix ging-borqc ninh nyei maengc. Wuov deix mienh ziangh hnoi ziangh muonz zuov jienv zingh gaengh oix daix ninh, mv baac 25 nyei gorngv, maaih muonz Saulo nyei sai-gorx longc norm mbaatv bungx ninh gan zingh laatc kuotv cuotv ga'nyiec ziqc zingh mi'aqv. Laengz zingh Tin-Hungh. Maiv gunv maaih mienh daav za'eix oix hoic Saulo nyei maengc, maaih mienh daav za'eix oix hoic ninh nyei ziangh maengc, mv baac Tin-Hungh njoux cuotv ninh nyei ziangh maengc, bun ninh leih cuotv gamh nziex nyei jauv, simv cuotv hoic maengc nyei sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo mouz laanh mienh dongh sienx kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh oix ziux goux mbuo, oix bun mbuo haih maaih jauv maaih za'eix simv cuotv dongh hoic maengc nyei jauv. Mbuo buatc Tin-Hungh ganh za'gengh korv-lienh Saulo, maaih za'eix bun sai-gorx mbuo haih maaih za'eix bun ninh simv cuotv naaic deix hoic maengc nyei jauv. Ziouv ziux goux Saulo nyei maengc. Ziouv hnangv haaix nor ziux goux Saulo nyei maengc? Tin-Hungh fai Ziouv oix ziux goux dongh sienx Yesu nyei mienh. Maiv gunv maaih mienh daav za'eix oix hoic, Maiv gunv maaih ndau wuov hoic maengc nyei jauv, mv baac Tin-Hungh oix ziux goux beu jienv dongh sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh. Laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh nyei hnamv, Tin-Hungh nyei en. Tin-Hungh bun za'eix Saulo, bun sai-gorx mbuo maaih za'eix bun ninh simv cuotv naaic deix hoic maengc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei ziangh maengc ni, mbuo hnamv taux yiem baamh gen fih hnangv nyei maaih norm baav ziangh hoc dongh mbuo zuqc buangh seix hnyouv nyei sic, buangh zuqc ging-borqc, buangh zuqc hoic maengc nyei ziangh hoc, laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv yiemc Ging-Sou donv bun mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh oix bun mbuo maaih za'eix haih simv duqv cuotv hoic maengc nyei jauv. Ziouv oix ziux goux yaac beu jienv mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Maaih zingh ginx nyei waac, mbuo muangx haiz mienh zoux zingh ginx camv taux Tin-Hungh njoux maengc nyei jauv. Nzunc baav njoux maengc yiem buangh ndau wuov cie nyei jauv, cie zong fai ndorpc cie nyei jauv Ziouv njoux maengc, fai buangh zuqc ziex nyungc dongh Tin-Hungh tengx. Naaiv maaih zingh ginx waac buangv nzengc orqc. Maiv maaih ziangh hoc dongh mbuo haih zinh mangc fai muangx zingh ginx nyei waac. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, longc jienv haic. Ih hnoi mbuo hoqc hiuv nyei se haaix nyungc? Ih hnoi mbuo hoqc hiuv nyei se Ziouv Tin-Hungh gunv jienv Saulo nyei maengc. Saulo nyei maengc, dongh sienx Yesu nyei maengc, se dongh benx mbuoqc horngh nyei maengc, dongh benx hlo faaux nyei maengc, dongh Ziouv ziux goux jienv nyei maengc. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi se gorngv mbuo sienx kaux Ziouv Yesu, mbuo se dongh sienx Yesu nyei mienh nor, mbuo nyei maengc se da'yietv oix zuqc bun mienh mbuoqc horngh, bun cing mbuo nyei maengc se maiv hnangv loz. Da'nyeic, mbuo sienx Tin-Hungh gunv zoux gunv oix zuqc hlo, gunv zoux gunv hlo faaux yiem sienx fim nyei jauv, yiem Ging-Sou nyei waac. Da'faam daaih, oix zuqc bungx laangc bungx dingc hnyouv Tin-Hungh. Sienx Ziouv nyei mienh, Ziouv Tin-Hungh oix ziux goux jienv mbuo nyei maengc. Ih hnoi Tin-Hungh oix ziux goux meih nyei maengc, maiv gunv meih zuqc buangh zuqc haaix nyungc, Tin-Hungh oix ziux goux meih yietc liuz taux setv mueiz. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv, mv baac mbuo aengx haih maaih qangx gapv zunv buangh doic. Ndaangc setv mueiz naaiv bun mbuo lomh nzoih daux gaux orqc. Ziouv aac, dor-ziec meih hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei qaqv ziux goux jienv. Laengz zingh Ging-Sou nyei waac. Ziouv aac, tov meih tengx yie mbuo Iu-Mienh, dongh sienx Ziouv nyei mienh, bun yie mbuo mienh za'gengh benx mbuoqc horngh haic nyei maengc, maaih maengc dongh za'gengh zoix yungz daaih, gunv sienx gunv hlo jienv faaux yiem sienx fim nyei jauv. Laengz zingh Tin-Hungh ziux goux jienv mouz laanh mienh dongh sienx kaux meih nyei mienh. Ih hnoi Ziouv aac, tov meih ceix fuqv dauh dauh dongh muangx haiz Ziouv nyei dienx taaih, dauh dauh dongh maaih hnyouv oix muangx Ging-Sou nyei waac liuz, maaih hnyouv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Ceix fuqv ninh mbuo nyei ziangh maengc, bun benx mbuoqc horngh nyei maengc bun mienh haih bieqc taux sienx Yesu. Laengz zingh Ziouv oc. Ziux goux jienv ninh mbuo nyei ziangh maengc, maiv gunv ninh mbuo buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, buangh zuqc ging-borqc, buangh zuqc mienh daav za'eix oix hoic, mv baac Ziouv aac, njoux cuotv ninh mbuo nyei maengc hnangv meih njoux Saulo nyei maengc nor oc. Fih hnangv nyei Ziouv aac, njoux cuotv mbuo dauh dauh dongh sienx kaux meih nyei mienh, bun ninh mbuo nyei maengc yiem baamh gen hnoi jiex hnoi duqv Ziouv korv-lienh njoux cuotv ninh mbuo, tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo haih zoux zingh ginx biux mengh Tin-Hungh nyei njang. Laengz zingh meih hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Baengh orn oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有香号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000.